Ma nniɣ-awen wellah ad as-d-ggrant, ar d as-d-ggrant. Qqimet kan dagi ad twalim d anga yeggan. Ur ttbujit ara. Qqimet kan ad twalim anga yeggan. Ur ttɛeṭṭil ara ad d-iɛeddi. Ya si flan, ya si flan, Rebbi ad k-id-yehdu fell-i. Ya si flan, ya si flan, Rebbi ad k-id-yehdu fell-i. Cwiṭ lkaɣeḍ yuran, rwiɣ tazzla d tikli. Flan yeqqar ẓer flan, flan yugi ad d-iwali. Flan yeqqar ẓer flan, flan yugi ad d-iwali. Yiwen ur d-isfehhem ayen illan, wa yeqqar ṣubb, wa yeqqar ali. Yiwen ur d-isfehhem ayen illan, wa yeqqar ṣubb, wa yeqqar ali. Akka lliɣ. Anda? Ahaw kan, ah. Ahaw kan. Tferḥem ma tḥeṛṛem akkagi yiwen ɣer rebɛa iḥyuḍ, ah? Neɣ ɣer rebɛa ipuṭuten, ah? Tferḥem, ah? Ahaw kan, ah. Ahaw kan a les juges n tilifun. Ahaw kan, ah, surtout a les avocats n tilivizyu. Ahaw kan. Ah? Vous êtes solidaires, ah? Vous êtes solidaires akked Sidi Mḥemmed, akked Wehran, Annaba, akked Tizi Ville. Hein? Vous êtes solidaires akked Sidi Mḥemmed. Ad tettum akk Draɛ Lmizan-nni. Hein? On se bouscule, on se bouscule sur qui va défendre une figure emblématique, historique, neɣ médiatique. Nous sommes des 200 personnes à se bousculer sur qui va plaider. Mais ça, Omicron, mačči Omicron. Ha? I umesdurar-nni, i umesdurar-nni, villageois-nni, wa t-yeddifandin, tettum akk, ahaw kan ahaw, a les juges n tilifun, et surtout, a les avocats n tilivizyu, ahaw, mi akken qqaren, axxam n Rebbi yebna-t waḍu, u axxam n Rebbi izdeɣ-it waḍu. Qqimet-d akked-i ihi, ɣret-d bien comme il faut. Wagi d l'alif, wagi d l'alif, wagi d llam. Ma d wagi, d lehhu, neɣ d yemma a sidi. Tura, ma yella tettamnem, ay atmaten, ur ttawit ara kan ṣṣbeḥ deg ifassen. Ma yella tettamnem, tzemrem ad d-tinim wagi d Allahu, ma yella ur tettamnem ara, ḥesbet-tt kan d lehhu. Et voilà. Mon procès est reporté grâce à un inconnu, un seul avocat qui s'est présenté, ur t-ssineɣ ara ar ass-agi, par l'intermédiaire de son ami. Ad s-nini tanemmirt-inek ay izem. Ma d wiyaḍ, ahaw kan. Ad ken-wiɣ akk tameddit daɣen di tilivizyu ad tessawalem. A les avocats n tilivizyu. A les juges n tilifun. Neɛya. Ya si flan, ya si flan, Rebbi ad k-id-yehdu fell-i. Ya si flan, ya si flan, Rebbi ad k-id-yehdu fell-i. Cwiṭ lkaɣeḍ yuran. Ya si flan, ya si flan, Rebbi ad k-id-yehdu fell-i. Ɣef ciṭ n lkaɣeḍ yuran, rwiɣ tazzla d usteqsi. Flan yeqqar ẓer flan, flan yugi ad d-iwali. Flan yeqqar ẓer flan, flan yugi ad d-iwali. Yiwen ur d-isfehhem ayen illan, wa yeqqar ṣubb, wa yeqqar ali. Yiwen ur d-isfehhem ayen illan, wa yeqqar ṣubb, wa yeqqar ali.